Tangkhul Baptist Church Checkon Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda Jishu Khristawui ming singda salam sāluishitdalei. Na achina khare sāsāakha kala TBC Checkon li mashunngaiakha ishiwui channel li follow sāmilu, kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung sāmathākhuida ajawui chānkaphā nganārumluishitsa. Saikorali sokhami sāranu. Ithum katongana khayāshi phalungki kajiya, yaokahoma, deacon bing, church wui khararnaobing, choir bing, kala rāzangda khalei nathum saikorali ina iwui shimkhurwui salam midalei. Nathumli tarākha ringphāi ningshiya. Khikhala jila, i kathālila, hikathā mi kachungkha maninglala, hakmahālāk kahaiya, remarkable sālāk kahaiya atam chiwui kasaka program hili ilila phaningkhami chiwui vang ringphā kachangkhatta. Chieina iya Bible wui knowledge tarākha khalei mi maningmana, kha chithālala ina shitsanga. Thuikahaiya atam chi teomeikha phaningnao shinaobing khanuithotbingli phaningkhui ngasak khavai ili kahoda leira da i phaningkhuiya. Chieina katheila darkar sāphalunga. Yang ithum hi kachiwui eina kharā, ithum hi khi kashimānna māngkahaiya yurla, Vareshila kaji hi theikhavai ithum, kateokha ithum haophok khavai chila hithālāka kaji hi kathei hila darkar sāi da ina shitsanga. Ina chi khararchan maharanglakha ina rimeikapta, ila akashiva Checkon Church hili apologize sāra kaji akha khaleiva khaleina. Khikhala jila ila hili atang kahāng thāla zingkum 11 kha i hili ngasokapamna. Kha Nagaramli hongthuikahai atam chili ina katongawui mangāli, ina chi shong hongthuihaora kho da, mithainao akhala sāngarumlaga khangapakla masāthumana. I ning regret tarākha sāi. Ina chili, iwui kaphaning hilila rāchi shongla jiakha khikha sāhaoda iwui vang kazā yanglaga, Nagaramli iya pamthuihaoki jihaoda, Pastor Ojā Ninghorna kasāna. Chieina chi atamli, Ojā nana khararnaobingli, hili kakasakbingli thānna kārā sālu, Nagaramli iwui shimnao chili seihā sāngarumsei da hāngkahai chieina, kachungkhala makāra papamma jang kaje ithumwui atam chili garila tarākhala mangvāngarokthu, chieina tāngarokhao jihaida, khararnaobing khavakaiya, kachunglāk eina makāthura chieina, naoshinaobing, youth bing, khibingli khipkha mahānglākla i thuikahai chiwui vang, ajala i regret sāda khaleina, aja hili ina hāngkaphat samphangaoda ringphāhaira, iwui ning chingrihaira, ringphāya. Khanuithotli ina hāngkhangaiva, Checkon Church hi hithāda leiphāphā kaji maningmana. Hi atam akhali Meiteina, matailāk eina Meiteina ithum kaphungnaoli khayang hi kathā yangsākhala jiakha, teolāk eina jang, makhaolāk eina, ithumli chakshilāk eina yangkasā atamna. Ithum bazarli vāla ithum thotchangli ya teokha phāmihaira, ithum mamangwuibing chi hotel li zāmanglala, ai, nathumwui kela-shi nathum khalattana pheolaga hailu. Jang kaje ithum hi khamakhaona, da tonlāk eina haonaoda jang chipatlāk eina khalei. Kha hithāda church akha sākakhavai kasā hiya kapai kasakva maningmana da ina hāngngaina. Ina manguikha hili Tangkhulnaona Imphalli tākapam hi, tribal colony zākum phaikahai chi, 1965 maikhali leikaphokna. Shim chi ngaraichāda Ojā Nimshi, Amabu Long, Isamei Long, chieina Ojā Ruthing, chieina Ojā Leishisan, Tangkhulwuili Ojā Shimrei, Ojā Moses, machungsāmana chi atamli jang, tribal colony li pamkasā hi. Ithum manganuihaida tribal colony li akā kaji achangailaga asam makashok chi shim nguikahaila ngaraichāserhaida jang. Chieina, chithāda pamkasāwui eina, thāda worship nao tete worship kasā, fellowship la maleilākranga chi atamli worship, family worship wui eina teokha expand sā, Ojā Ruthingli kha sāngda sāi. Mashimān ngasakluimara da hāngda leida. Nathum morei sāhailala, nathumna yonhailala, ina pheomiluishitra. Noahli sākahai, tarali shimānkahai chi, Varivara regret sāda khaleida lei jang. Israelnaobingli hāngda khalei. Regret sākida. Nathum Genesis li pākatheira. Chilila, Varivarana Israel miyurbingli hikathā khanishida mashokngasakluimara da, rainbow chi, chāngchi ngavut chi, shokmida. Ithum Genesis li creation li pālaga, chāngchi ngavut hi mathei jidai, matheimana. Kha chili, chāngchi ngavut chi shokngasakta. Arui Noahwui tara reikahaiwui thili jang. China sākhina, ajawui eina thuida ina, iwui miyurli hithāda mashimānngasakluimara kaji hi. Chiwui vang eina arui chilila 54 wui 3 chilila hāngda lei. Israelnaobingli chithāda iwui leikashi chi lei, ina mashimānngasakluimara da hāngda. Chieina 54 wui 10 chili, kaphung hi khuithuihailala, iwui leikashiya nathumli leichingra, da hāngda leida chi. Israelnaobingli jang, Varivarawui leikashi chi, tiakha mahakla jiakha, kaphung chi khuithuihailala, iwui leikashiya nathumli leichingra. Hili tribal colony chi kayākha sāngsā, kayākha chungsā mi chi chang, khuithuiserra da hi, i maleithura, yang, maleithura da hāngpai, shiming, tong khuithuihaira. Varivarawui leikashi khuithuihaola cho? No. Varivarawui leikashi chi ithumwui lungli haimida lei. No, haimida lei. Varivarawui leikashi ajala hili leida lei. Ithumna ningla mateohaisa, hiya, hikathā nikhala da, ningchotnala maphaningsa, kha Varivarana ithumli leikashi hi makhuithuimara kaji hi ithumna phaninglaga, ning haklāk eina, Chekonwui mibing, pungap khangapāla masāla, ai, iwui church leida lei da ning haklāk eina pamsei. Ina shitkasangva, hi thangkha mathangkhava, tekhamatei church akha ngasāra. Maramva ina kathei, hi arui building sākahaibing hi, hi Tangkhulnao kachungkha rāphura. Ishi Tangkhulnao ot masāluimara tava, Imphalli sāphura. Chieina mi kachungkha rāpamphura, chi atamli tekmateilāk eina kāphura da iya shitsanga hi jang. Tekmateilāk eina kāphura da iya shitsanga. Chiwui vang eina arui ithum shitkasang mateola, Varivarawui leikashi chi ithum khuilaga, ithum pamakha, thangkha mathangkha, ithumli haksang reisang sāra kaji hi ina shitsanga. Leikashiya Chekonwui member ithum katongali hāngkhangaiva, Ephesus church hi, hili Varivarana kahāng chi. Ephesus church hi ot kasāla khamarekdala, kapang kaping, Varivara vang lei jiakha kathi kharing maphākhuila, Chekonwui khararnaobing thāda kasā mina va. Kha Varivarana kahāng chiya, nana haokaphokli ina theiya, nana ningjing haringda ot sākahai i theiya. Kha nawui leisat, nawui leikashi, achālakhawui iniwui leisat tāhaira kho, shimānhaira kho. Restore masāluishit kha, iniwui leikashi chi restore masāluishit akha, ina nawui thaomei shong chi, akhongla zang thaomei mang maningla akhongla khuithuihaora da hāngda lei te. Ithumwui Varivarana iniwui leikashi, Varivarala shichinda khalei kho, aruila thang Isaiahli kahāng, nathumli ina leishimichingda lei. Kaphungna thuihailala, shimtolana thuihailala, leikashi chi leichingra. Kha leikashi Varivarawui leiching, ithumwui leikashi hi shuitā khaleoda, arui Ephesus church li kahāng thāda, nawui akhong eina tangda, apam chi eina tangda, stand chila ina khuithuiserhaora, not only the thaomei, da hāngda lei te. Chiwui vang eina leikashi yangsotnaobing, ithumwui leikashi shuitā tangwa, hi apam hili Hindubingwui temple sākala honthei, hi apam hili business center sākala honthei, government wui tekhamatei office sākala honthei chang. Chiwui vang eina ithum katongana Varivarana leishida lei kaji hi mamalaila, ithumwui leikashi hi leida, Varivarali chihānda okthuisi chithākha ithum naoda future bright sāra, naoda ithum future tekmatemeira, kaji hi hāngngaina. Ningshihaira nathum saikorali atam kachang haira, nathum saikorali Varivarana somiranu. Ina katheili, chieina chi 1970s liya Rajadumbra RDS li sāi, chieina Maringlen li, khipāwui shim khala akha vailaga ithum sāida kathāla fellowship na chi, na khikha the worship me. Fellowship va arava tarākha marārang. Chieina arui nathumna hāngda khalei, 41 kakai zingkum hi sānakha 1984. Chi atamliya, Ojā Ninghorwuili New Lambulane hili quarter li. Teokha room nao chi, awui room khalei chi shaoshoklaga, extend sālaga, ithum chi chili fellowship hi haokaphok kasāna. Nathum chiwui eina count sāda leira da ina shitsanga. Da, 84 chili ithum chili worship sālaga, aruiya fellowship wui type eina, church wui maong eina leihaosei da, Ojā Chinaongai hili, ali thānngasaklaga, ithum nganaochao eina ithumwui church hi compound hili, arui Churkachangli ithumna ngalei vāhersangda khalei machukkhui. Chili ithum seihā vākasā chi hi ithum apam ko Varivara. Ithumbingli samphang ngasakmilāklu da seihā kasā chi. Aruila phaningakha, kazingrao kachungkha apam hili khanganing thai, leishilāk. Chi atamli chang, seihā sālaga ithum mila chunglāk machimana, honda arui Checkon Church va chunglāk haira da pao sāi, aja makharāmei. Chang. Chieina ojāli athang mi khateowui da kahāng chili, chungkhavai method akhamangwui hāngngaiva, naoda mashungkhuipai kha mashungkhuilu. Hi July wui second Sunday li kasāna, chang, hiwui hi, pākharā hi. Chieina ithumna tarik pāli makhuila, second Sunday pāli khuisi, Sunday li tāsi, chi mi khamaho mahomei kharhaolapai da shitsanga. Kha mi khamaho china chang darkar chi changla maningmana, kathālala second Sunday na, 1984 wui tarik 8 hi Sunday na. Chiwui eina sānkaphokna da ina shitsanga. Chieina hithāda, ithum atamliya, khikha, Waitei kajina phaklang hi nathum naoshinaobing matheimara, matheithangmeimara. Hili pakra khaninglaga, chieina sācharnao naplaga wai kateina. Tomba hoda hili akha mi kateonaona. Ojā Simthar maon sāthuihaira, ana thānlaga, anina hi ithum katongla zangkha kathāla main role va anina thānlaga zang sāda khaleina. Da aruila, thāda Tomba longna hili sim kasā chi mathingrik eina thei Ojā Simthar long. Mi kateonaona Tomba chi, ana makathei, makathem khikha mareimana. Thāda ceiling wui eina katā chi atam zangvai da awang awok tā china floor hili chang. Ara chieina, hai Tomba nang sirani chi, a siroi kasu taura. Kakching uthakthei tābu kari taurani sibrani. Chao chang, mi kateonao sāda khikha masā kaji chang, ngawok tā, chiwui atamwui sim kasā khamarek ringkaphā, khamasit khamano, ringkaphā chi hāngkhavai maleilāk kachangkhatmana, naongarābing. Ringphāya, chi atamli, ithum hi, hi area li kapam hi tolop hakta kachā maleimana. Third grade eina fourth grade mang ithum kapam chi, ithumla third grade eina haophok papama. Chithāhaida pheisāva, ngacheesermei maleisermana. Kathāla, church sāhaora, hili Varivarāwui ot sāhaora kajili, ina khayang chi, tolop teokhamei pana chungmeida khuishok kaji. Chang. Tolop hakmeida kachak teokha akha khani lei. Kathāla teokhameibingna chungmeida khuishok kaji. Ithum phaningungda lei. Church building sāra jilaga, kayākha leisādo, Ojā Nimchi haokaphok chiliya, thāda lupā 4500 pāngli khaleina da. Chieina shim sāhaosa chi, ho, hi kachili, kakhek pokhuirakhala da, phākhuirakhala da phaningsai. Sāhao. Chiwui leikashi, khamasit, khamano, kapai maningmana. Laga phasāla chotsera, katonga ithum zanglaga kasāsera, chotngaroksera. Kha ithumwui ringkaphā chi, chi atamwui ringkaphā chi khikhala jilaga, manglāna, rukhong, manglā rukhong, khonmihaira hi apam hili kajiwui ringkaphā chi. Manglāwui uruwok long shokkhavai apamna kajiwui ringkaphā chi aruila ithum nganaochao eina phaningungda lei. Chili Lamphelwui Tangkhulnaobingla rākāya, TBCI wui mila rākāya, jang. Khangatei church wui mila rākāya. Khiwuivang khala jiakha, hili manglā uruwok longda lei chiwui vang eina, mangkhangai kachungkha kaphungwuila tarākha tai. Chi atamli kaphungwui khi church mameikhala, kha hili visit rāsā rāsā. Kakachānaobing hili kharāna. Hili Calvary Hospital sāra da Varivarana kazāt kachungkha ngahāngasaka, khavān kachungkha, kharai kachungkha lei. Imiknala kathei matakhak kahai kachungkha, atang kazāla hospital li doctor na diagnosis masāramda hili khuikharā chi, malāngda railaga thuikahai kachungkha lei. Jang, leishilāka thuikahai. Chieina ithumna kasunnakha Varivarāwui kharinga tui chi ithum nganāngarumkhavai sāsa. Aja i kasunnakha mang matuira jilaga waistcoat akha mihaida khasāngda matuiluiki jitai jang. Ina John chapter 4, verse 36, 37, hi pāke, 38 la pāke. Kahata china langhai samphanga, kala katang makhavai mirinwui haiun kazipkhui. Chieina khayaowa eina kahata ringphārumra. Chānjam hi mashunglāka, akhana yaowa, akhana hatkhui. Nathumna mavākasang lui chi, nathum hatkhuikhavai, ina nathumli kashivatna. Khangateina vāsangmihaira, nathumna thāda hatki kaji meiya. Hi Bible hi pālaga, Varivarāwui Bible wui interpretation la akha leira, ithum general wui interpretation la akha leira. Hi khayaowa china hatkakhui, khayaowa china zākakhui, amangna sāphalungra kaji maningmana hili hāngda khalei chi jang. Khayaowa mi ngateira, jang. Khayaowa mi ngateira. Hatkakhuiya mi ngateira. Kha thālala, ringphākhangarum chiya, maraichāda ani ringphārumra. Akhana kahen maleimara, akhana kavāt maleimara. Ila luinao khalei, iya lui mavāmana kha, Meiteinaona vālaga, loushan khami, ringphādai. Ina khikhala masāzumna, athumna shimli khuirāmi. Yang, zingkum chupta zai, ringphāi. Athumna ringphāi. Ithum, ina lui kateonao vākhangasak chieina, athumwui mirinla teoteokha sākhui. Yang. Chieina, oh, khayaowala ngatei, kahata mi ngatei. Kha thālala, ringkaphā blessing chi ithum samphangserda lei. Aja mi kaikhana chotlāk eina church haophokmi sālala, blessing chi athumwui eina ithum katongana ringphālāk eina enjoy sārumda lei kaji manguimara kaji i shitsanga. Khayaowa kaji hi ithum Bible li, arui ithumna ina kahāng thāla, ithumna yaohaira kaji changla maningmana, kha khayaowa kaji hiya kachangkhatva Jishu Khristana, chang, khayaowa, athā khayaowa, manglāwui athā khayaowa hi Jishu Khristana. Kala John na, John eina Jishu Khristana reilāk eina Varivarā wungramwui paokaphā hi anina hāshokkhuidana, chang. Chieina khayaowa kaji hiya Jishu Khristana. Kala ithum India wuiliya Saint Thomas na rimeikapta ithum India li athā rāyaosang, chang. Chieina achonthang July 3 li Saint Thomas Day da Catholic bing, matailāk eina Catholic bing haklāk eina India li a marāsik chi ithum Varivarāwui pao masamphangmara da athum haklāk eina khamayonla lei, chang. Chieina, hithāda Bible wuili yanglaga Jishu Khrista hina athā ya rāyaosang kahaina. Akhana yaowa, akhana hatkhuira. Arui hānghaira chang, 37 wui chili. Ada khayaowa china hatphalungra kaji maleimana kha hatkakhui mi ngateira kho. Hi aja ithum pamda khaleibing hi, ithumwui ot kachungkha lei, hātkhavaila lei, yaokhavaila lei, yong ithum hi. Chiwui vang 38 li, nathumna mavākasanga, nathumna hātkhuiki kaji meiya. Mina chotlāk eina ngaransangmi kahai chila ithumna mahātkhuingai kathāhaora. Achālakha iram khararnao chānsam ma, machi khayao hi chotnai, lui khavā hi chotnai. Ma hi zat eina matheimilu da hāng jiko. Chieina zat eina matheimi chi atamli zālingna saisāra da mipa chi kasai masamphangda. Khararchāna khararnao. Chiwui vang eina mina yaosangmi kahai chi, na hātkhuikhavai ngachang chotlu kho kathāhaora, ya. Ithum, chiwui vang eina panglāk eina ot sākhavai lei. Psalmist li 126 wui 5 chili kahāng chi. Chot chirchir eina yaosang kahai hi ringkaphā khamathān eina hātkhuira da hāngngaida lei. Chiwui vang eina ithumna chot kahai chiwui vang ithum regret sākhavaila maleimana chang. Ya khi chot sākhala chong chikhavaila maleimana chang. Chotlāk eina mayaokha kahāt masamphangmara. Chieina chot chirchir eina khararnaobingna yaosang kahai chiwui chi khamathān ringkaphā eina hātkhuira kaji hi, hithāda kapihaida lei. Chiwui vang eina Matthew chapter 9 verse 37, 38 li kapi kahai chi. Jishu Khristana ministry sāda, chili mi chi kachungkha ali shurrāda khalei, ya, mi hi kachungchung shurrāda khalei. Chieina Jishu Khristawui malung kharing chi mi kachung chi theilaga, mi chi kachung chi, ya, mi hiyākha khalei hi, mi hiyākha khalei hi, hommikhavai makhaleiya, thāda athum zatda lei. Jishu Khristawui pao sālaga Jishu Khristali phārāda khalei mi chi kapai maning, thangkha ana mi 5,000li zatmichai chi. Chili hāngda khalei, kathembingna kahāng chi, 10,000li masuitāmara da hāngda lei. Kachi mayarnaobing mang kasāna, shanaola masānrange, naoshinaola masānrange. 5,000li michākha 10,000 va atungli leida leira. Chieina Jishu Khristana mi kachung hi theilaga malung ringda khalei. Ya, hiyākha kachung hi akhava makhalei thaira chong. Chieina hi kahāngna, ma hi minhaira. Hātkhavai, mi chi horākhavai seihā sālu. Akhava chili lui, akhava chili hānglu, polu da Jishu Khristana awui sākhangathabingli tamkachitheina. Ma minkahai hi, nathum lui khavānao tarākha mazangthura matheimara. Ma minkahai hi, 1 to 10 days hili, awui prime, awui maturity, ma khaminwui hātkapai hi. Chiwui eina 10 wui langvāhaiakha 20 vāshunghaiakha, 20, after 20 li ma hātkhavai maleiluimana. Chutā sārao. Chang. Minda khalei chi. Chutā hao, kazingro katek hao, vānaona phāsai hao, shivokna phāsai hao. Chang, maleiluidala. Chieina awui timing ngavai. China, Jishu Khristana, arui hi min mahunghaira. Ithumnala theida lei, aruihon TV li khikhala mobile li theiserda lei. Okathui min kachangkhat kahaina, mi chungna kachangkhat rāra. Chieina Covid li kachungkha thihaira. Burma li leinung nukta kachungkha thihaira. Aja Israel wui raili, Ukraine wui raili, mi thida khaleina mi kachung hi hāngkhavai maleimana. Ara ma minlaga chithāda chutā kahai thāda chutā mamānda khaleina yang. Imphal li katharan shokni khala, Imphal lila chi Kuki eina Meiteiwui sāda mi kayākha kānthuihaira. Aja okathui hi minhaira kachili khikha khayon malei. Chiwui vang eina panglāk eina sāki kaji atam aja hi. Iram khararchan lei. Mahāli ma minhaiakha shivok hina apreiva shini ngashir chi. Chimang shirkha makachipkhuira kaji ma chi chang. Chiwui kakhalatpava, ithumwui labor, hard working sāki kaji period. atamna. Aja hi kaji hi hāngkhangaina. Chieina aja ina Tangkhul Mission Network da akha lei. Athumli ina ngahān chiya, ithumwui missionary Tangkhul hi kayākha leikazang kahai khala da khangahān atam chida 365 kathāva enroll sāi. Chili kayākhana active sā, kayākhana active makasā khala kajiva mahāngrarthura. Kha mi masingva chithāda khaleina. Chieina ina kasā eina yanglaga, oh, ishi Tangkhul hiya zingkum akhali zimiksho hi 365 khaleina. Chain prayer athumnala sāpaida chong. Mi avavana tarik 1 vang, 2 vang sāsi chiya, December 31 lila thāda ungpaishapda lei. Da ina phā machukkhui chang. Honda yur khangateili yangakha Tangkhulnaola kha phāda lei chang. Mizoramli athumwui target hiya mi 500 khalei hina missionary avava kajinava. Athumwui target hi chang. Chieina ara Mizoram hili 2600 kathā missionary leida lei da hānga. Kha athumwui population chi 12 lakh kathā leida leira. Chieina ratio chi yangakha athumwui 50, member 50 khaleili missionary avava lei chi hi mashungda ungtāda lei. Kha Tangkhulwuina teokha ratio hi mathāda lei. Ithum mi lakh akha thing maku thumrā mang khaleili evangelist chi 300, missionary 365 kathā leiakha ratio ithum teokha mathāda lei. Ithum mi 300 kathāli missionary ava khalei kathāna. Ringphāya, Tangkhul mission liya, ningkasang kachikatliya, makhangachee yurlāka. Aja Maringli, Tangkhul hili yangrāda khalei iramnao mi khani aming panga, Ojā Gopal Salu, da athum Maringli panglāk eina ot sākasā kajina. Chieina Sunday school li, Sunday school ojāna, Jishuwui sākhangatha aming 12 hānglu chi. Akhapa chi rālaga preinaopa chi, I mi khaniwui mang theiya, ai da hānglu hāng. Salu eina Gopal na, da. Iram khani chi chang. Khangatei matheithuk chi, da, a taola chang. Salu eina Gopal na, da hāng chi. Arui Tangkhulnaobing, aruila athumwui pheichon nganaochao eina leida lei. Hili chungmeida mathāmeida, arui khanuithotna, aruiya ngatei ngateida achālakhawui Awo Mingthinglongna phinatla matongla, paitu akha ngapilaga zat, chikathā maningla aruiya technique khamathā thā eina khanuithotna sākhavai kachungkha leida lei chang. Chieina ithum Tangkhul machang machar haisa arui kahāng thā, puihaira, minhaira ma hi. Yang chivang ithum panglāk eina ot sāsa kaji hi Checkon Church la khangashir, kashir khangaina. Chieina ara, ada ithum scripture reader na pākahai chi teomeikha ithum mai ngarei ungkhavai sāsa. Isaiah 54 hili, iwui Tangkhul Bible version hili, atungwui heading pa Israelli Prohowui leikashi. Tang atangwui chi, kacham pa ka, tharmei chi pa khala chi, teokha heading pa chi mangarai. Kathāla idea pa chi ngaraichai chang. Israelli Prohowui leikashi chi hi, hiwui matangli, ina kasunakha matuingai. Arui hāngda khalei hi, Isaiahna Israelnaobingli, ana leikashiwui tui ringkaphāwui pao hāngkhamina hi. Ya. Chi atamli Israelnaobing chi Assyriana mungda athum hi, athumli rao sālaga chotlāk eina pamkahai atamna. Yang araowui kasak kazā zālaga, akhavāna mazākhangai chi arao china zālaga, chila kathola masamphangla, akhavāna horkahai kasang kachon ngavailaga, thāda chotlāk eina kapam atam chitharan, ringkaphā paona da hi Isaiahna kahāngna. Aja, ringphālu, kashumwo, arui 1 chili yang, kashumwo ringphālu. Nawui nao kharar kachotla matheimana kha, na mathāda sakzāda, lumlaolāk eina, city li sakzālaga khaleiya, awui nao kapharāliya, naoliya, na nao kashumvawui nao chungmeira kho. Hi ringkaphā tuina chang. Nao kashumva hili kahāngna chang. Na ringphālu. Mathānlu. Laga panglāk eina laa sālu. Khikhala jila, nava nao kapharābingli langmeida nana chungmeida pharāra da kahāng. Chieina Israelnaobingli khiwui vang eina nao kashumva, Bible hili barren woman da hāngda lei hi, khiwui vang hithāda compare sālaga kahāngkhala jila, kateokha yangrumvai. Barren shanao meaning here, a woman who is unable to conceive or bear children da hānga. Shanao, nao mavai kharara, nao makapharāva chili, chikathā kahāngna barren, kashumva shanao da kahāngna. Hi maram nao kashumwui maram hi, aruiya kachungkha leira chang, medical science na yangsi cha, tarākha awui causes hi tarākha leisāra. Kha chili, Old Testament li khayang atam chitharanva, nao kashumva hi khikhala jiakha withholding blessing. Sokhami, khalan kahaiya mi, sokhami makakhuiva shanao, sokhami masamkaphangva shanao da khuisai. Kala punishment mikahaiya, no, bichar sākahaiya shanaona da khui. Kala curse sākahaiya shanaona da khui. Athum hi sakshilāk kajiwui vang eina society lam zangpaimana, athum social stigma khalei mina athum mi zang. Yaruina mishanli masangmi kaji. Chikathā chi Israelnaobing chili, nava chikathā mina da kahānga. Kha chi atamlila, ithum Bible li khayang atam chitharan, kashumva shanao hi khipāmei Bible hili zangkhala jiakha ithum teokha khayang atam chitharan, Sarahla shumkasā shanaona, Hannahla kashumva shanaona, Rachella, chieina Rebekahla, Samsonwui avala kashumva shanao sāsai. Kha Varivarana leishikhami, Varivarana mai ngareirākhami atam chili, aja Jishu Khrista hi athumwui lineage eina kharā sāra chang. Varivarana mai ngareirā, chiwui vangna ara khikhala, Israelnaobingna, nana kashumva thāda pamsāla, I nali leishi. Chiwui vang eina, arui nava kashumva mathāmara. Nana chungmeida nao kachungva sāra da kahāngna. Chieina 54 wui 2 chili kahāngva, nawui chonran, 10, nawui chonran chi expand sālu, hakngasaklu, chang, hakngasaklu, saklu. Chieina, chili pakra kaji hi English Bible li pakra da masamphangmana hi. Pakra kaji hi ithumwui shim kasāli kahaka, khamakanga, stable kasā. Chili pakra da ithumna kahāngna chang. Kha tent kakhan, tambul kakhanli pakrawui darkarla tarākha maleimana. Pakra hi, tent kakhan hi Israelnaobing hi, achāwui eina Egypt wui eina kashokli tent hi shichinshonlaga kharāna. Chieina athumbing hi, chi, ara, khi Babylon li pamlala tent chi rānda khalei. Chieina, nawui pakra chi makangngasaklu da kahāng chi pakra changva maningmana, ina English Bible li yangakha stakes, STAKES, stakes chang. Bible kaikhaliya peg da khalei, PEG, peg da khalei kho. Hiya, khikhala jilaga, khikha kasamli hāngakha athumna nail yotpidala hāng. Chi akhur hithāda wutlaga thingpa hi khasānglaga. Chi athum ithumna khi kasāli marking sākhavaili shunkapai. Amre katum. Chikathā ot chili stake hoi. Nathum stake chi makangngasaklu. Tambul hi khanakha amre hili stake hi shun kajinava. Panglāk eina. Chieina, Chi atamli Israelnaobing chiakha interest malei, because athumna shitkasangva, ithum thangkha mathangkha ithumwui ramli hanunghaora. Neglect na athumwui tent hi, athumwui shim chi neglect sālāk, khararlaga katonga makhalālaga kahai tiphaida khalei. Chieina hili hāngda khalei, nawui tambur shim chi masāngasakhaolu. Masāngasakhaolu. Chieina kharar chi khalāfalu, khalei katonga chi sohaolu. Chi Isaiahna ringkaphā paona chi horāda khaleina, chang. Chāmsāda aja ithumli Hebronwui eina ringkaphā pao akha rāsai kaja. Avā khararwui pao rāda lei hili, awui khikha chili, heading chili ringkaphā pao da ithumli rāsai kaja. Ithumna thaklāk eina yangra khila ringkaphā pao, ithum Imphal horhailaga, ithumwui ramli, ithum Nagalandli independence samphangla unghaora kaji, ithumwui ngalāngda ithumwui concept chi leimarao. Chieina Isaiahna kahāng atam chila, chithāda Israelnaobingli ringkaphā pao chieina athum khi phaningsāra ko. Akha phaningda leira de. Ithumwui awunga rāhaira kajila phaningda leira. Kha chili nawui shim makangngasaklu chili haoda chi. Kachiwui kakhalat, na miwui ngalei hili pamra, pamfura. Nawui shim chi masāngasaklu, sāngmeida pamra. Ina athang rākhaleoda yanglaga hili ngalungkui mang leisāda, oh, athumwui hi leida leida hi, athum chiholaga zathaora kaji maphaningda hi, mathāngasakfura hi, sāngmeida pamkhavai flourish sāda leida chi, i heng sāda ina hili kakhanganingli theikahaina, no? Hina kachithei pava, ithum apam hili sāngmeida pamfura, Varivarāwui ming tekmatengngasakfura kajiwui significant akhana hili, no? Chieina, chithāda Israelnaobing chili kahāngna, nawui kharar chila sāngasaklu, tent chi hakngasaklu, nawui peg chi athangwui khikha chi, stake chi makangngasaklu, kasāngkha pamfura. Chili mathang mathang pākha, aching chili, 3 wui chili, yur kateiwui ngalāla khuira. Athum ngalāla shimla mapanthu kajina. Ithum raopamli pamlaga shim panla khi sāvaira khala. Inaola rao sākhavai khi sāvaira khala. Iramli, khaung atamli, shim pannaora. Chili mayāsangnaora. Laa masā, athang ina kahāng chili Ojā Lungrei. Ana Babylonli Israelnaobing kapam ringkashi chi, ana detail sā, ya, Ojāna Babylonli na raopamli vāla, hai, chana, Tazonna laga sā, thākha chiakha theida khalei china. Ava thāda kahāng chi, pailāk eina kahāngna. Athumwui Israelnaobing hi laa ningchānglāka, chieina athumwui guitar hi chilila phungvai, kha makhomana, thingphangli hokhaida khaleina. Chieina chiwui mibingna manasilaga, ngasan sālaga, nathum laa sākatheina, nathum tingte laa chi huilaga laa sālu cho. Ithum laa masāmara. Miwui ramli, raopamli ithum laa masāmara. Ithum Varivarāli, ithumwui Yahwehli hili masot mamimara. Ithumwui ramli ungmira. Chi athumwui kaphaning chi khamachuna da hāng. Chieina, aruiwui ringkaphā pao chili, nathum hiwui ngalāla khuila pamra jite. English Bible li pākha Gentile bingli, nathum eina nathum ngalā ngakhoklaga shim panra kaji mangla maning. Gentile binglila nathum ngalā khuifura, ngalā ngakhotfura, mi chungsanglu. Pātāshungkha, athumwui vangla seihā sāmilu. Ithumla chi, Meitei vang seihā sākhavai leida leida, Panganbing vang seihā sākhavai leida. No. Athum ringphākhavai, chi pātāshungkha luila vālu, haitheila chungda shokngasaklu. Ithum kasā eina mapamhailu kaji hi kashiraida khalei. Chiwui vang eina, aja, no, Chekonwui church li kashir kahai thāda, hi lairik hi kashirhaida khalei. Chieina, Varivarāna kahāngva, Israelnaobing hi kahāng manganāthuda mi raopamli pamkahaina. Achālaga ina Noahwui atamli Varivarāwui kahāng manganāthuda tarali shimān ngasakhaira. 9 chili chang, arui 54 wui 9 chili. Noahli shimān kahai chithāda, i mashimān ngasakluimara da hāngda leida. Nathum morei sāhailala, nathumna yonhailala, ina pheomiluishitra. Noahli sākahai, tarali shimānkahai chi, Varivara regret sāda khaleida lei jang. Israelnaobingli hāngda khalei. Regret sākida. Nathum Genesis li pākatheira. Chilila Varivarana Israel miyurbingli hikathā khanishida mashokngasakluimara da, rainbow chi, chāngchi ngavut chi shokmida. Ithum Genesis li creation li pālaga, chāngchi ngavut hi mathei jidai, matheimana. Kha chili chāngchi ngavut chi shokngasakte. Arui Noahwui tara reikahaiwui thili jang. China sākhina, aja wui eina thuida ina, iwui miyurli hithāda mashimānngasakluimara kaji hi. Chiwui vang eina arui chilila 54 wui 3 chilila hāngda lei. Israelnaobingli chithāda iwui leikashi chi lei, ina mashimānngasakluimara da hāngda. Chieina 54 wui 10 chili, kaphung hi khuithuihailala, iwui leikashiya nathumli leichingra da hāngda leida chi. Israelnaobingli jang, Varivarawui leikashi chi tiakha mahakla jiakha, kaphung chi khuithuihailala, iwui leikashiya nathumli leichingra. Hili tribal colony chi kayākha sāngsā, kayākha chungsā mi chi chang, khuithuiserra da hi, i maleithura, yang, maleithura da hāngpai, shiming, tong khuithuihaira. Varivarawui leikashi khuithuihaola cho? No. Varivarawui leikashi chi ithumwui lungli haimida lei. No, haimida lei. Varivarawui leikashi ajala hili leida lei. Ithumna ningla mateohaisa, hiya, hikathā nikhala da, ningchotnala maphaningsa, kha Varivarana ithumli leikashi hi makhuithuimara kaji hi ithumna phaninglaga ning haklāk eina Chekonwui mibing pungap khangapāla masāla, ai, iwui church leida lei da ning haklāk eina pamsei. Ina shitkasangva, hi thangkha mathangkhava, tekhamatei church akha ngasāra. Maramva ina kathei, hi arui building sākahaibing hi, hi Tangkhulnao kachungkha rāphura. Ishi Tangkhulnao ot masāluimara tava, Imphalli sāphura. Chieina mi kachungkha rāpamphura, chi atamli tekmateilāk eina kāphura da iye shitsanga hi jang. Tekmateilāk eina kāphura da iye shitsanga. Chiwui vang eina arui ithum shitkasang mateola, Varivarawui leikashi chi ithum khuilaga, ithum pamakha, thangkha mathangkha, ithumli haksang reisang sāra kaji hi ina shitsanga. Leikashiya Chekonwui member ithum katongali hāngkhangaiva, Ephesus Church hi, hili Varivarana kahāng chi. Ephesus Church hi ot kasāla khamarekdala, kapang kaping, Varivara vangla jiakha kathi kharing maphākhuila, Chekonwui khararnaobing thāda kasā mina va. Kha Varivarana kahāng chiya, nana haokaphokli ina theiya, nana ningjing haringda ot sākahai i theiya. Kha nawui leisat, nawui leikashi, achālakhawui iniwui leisat tāhaira kho, shimānhaira kho. Restore masāluishit kha, iniwui leikashi chi restore masāluishit akha, ina nawui thaomei shong chi, akhongla zang thaomei mang maningla akhongla khuithuihaora da hāngda leida. Ithumwui Varivarana iniwui leikashi, Varivarala shichinda khalei kho, aruila athang Isaiahli kahāng, nathumli ina leishimichingda lei. Kaphungna thuihailala, shimtolana thuihailala, leikashi chi leichingra. Kha leikashi Varivarawui leiching, ithumwui leikashi hi shuitā khaleoda, arui Ephesus Church li kahāng thāda, nawui akhong eina tangda, apam chi eina tangda, stand chila ina khuithuiserhaora, not only the thaomei, da hāngda leida. Chiwui vang eina leikashi ngasotnaobing, ithumwui leikashi shuitā tangva, hi apam hili Hindubingwui temple sākala honthei, hi apam hili business center sākala honthei, government wui tekhamatei office sākala honthei chang. Chiwui vang eina ithum katongana Varivarana leishida lei kaji hi mamalaila, ithumwui leikashi hi leida Varivarali chihānda okthuisi chithākha ithum now the future bright sāra, Naoda ithumwui future tekmatemeira, kaji hi hāngngaina. Ningshihaira nathum saikorali atam kachang haira, nathum saikorali Varivarana somiranu.